Game 2 na ni ha. Taog sa game 1 ng Team Cebu City. Game 2 na ni. Mapindi ang Team Consolacion na ni. Kudax na. Champion ng Team Cebu City. Puntos 1. 1-0. Serve Tonton. Tonton Kaban. Jubilo Kante, Busdak. Jubilo Kante, overhead. Jul Pasinas, overhead. Jumaruma. Inside. Overhead by Jumaruma. Puntos 2. Dito niya, shout out to the pitik partner. Bulabog bay, tukaran ni Juan, Roy Montijo, Oliver Montijo. Ulbag TV, PS traditional. Shout out. Jubilo Kante, lupad. Yayay. Sakit. Puntos 3. Serve Tonton Kaban. Jumaruma ni counter. Jul Persinas. Jumaruma. Kaban tumpok. Goal. Hilabay. Side out. Action ko nagpatay na lang kay gatasawa ka rin. Muli ay na nasil. Kuya nagpaanak. Serve Kulapo is the best. Kitis. Sagang Tungtong Kaban. Jul Persinas. Napukot. Side out. Shout out kay Norman Pabra. Sir Gabonada. Philip Taburada, shout out. Serve Jomar. Answer by Tonton. Dini ba? Dini ako Sama ko dia. Inside. 4. Serve Jomaruma. Umpok by Jomaruma. Overhead by Jomaruma. Inside. Smart play by Jomaruma. Puntos 5. 5-0 ang score. 5 kalamangan sa team Mandawi City. Serve Jomar. Change score. Isiruhan ng team Cebu City. Shout out ni Sir Elward sa Cebu City. Budak. Boss Ayaw budak kay Ili. Atras. Cebu City, shout out. Shout out po ni Sir Conrado Aliga. Boldford Channel, shout out. Boldford, serve Jomar. Jubilo Kante, lupad. Gilabay. Side out. Score na, 6-0. Serve Jubert Barcinas, Mr. Explosive. Kulapo is the best. Saddam. Kulapo is the best. Jumaruma. Nag-wipe Jumaruma. Kapit na mata. Ako. Puntos. 1. Serve Jubert Barcinas. Sagang by Jumaruma. Overhead by Jubert Barcinas. Kulapo is the best. Jumaruma. Kulapo is the best. Kulapo. Sa kabulig. Puntos 2. Sir Jubert Barcinas. Sagang by Jomar. Jubert Epictus. Tuntong Kaban, yung breaking by Tuntong Kaban. Out mula naman. Puntos 3. 6-3 ang score. Serve Jubert. Sagang Jubil. Tira Kulapo. Timbre Tonton. Umpok by Tonton. Tira Kulapo. Inside. Puntos 4. Smart play by Kulapo is the best. Serve Jubert Barcinas para 5. Igapos ni Kulapo. Abot magakay. Sagang Jomar. Ato dito daon kay kasi Jubil. Grabe pula Kulapo eh. Good item. Jubil. Ang til, tungkol Puntos dit. 5.
5 size. Iglaya tam, lapas ni. Isang lang kalamangan ng team Team Mandawi. Serve, Jubert. Sadam forever, Jumaruma. Jubert Barsinas, overhead. Lucante. Kulit ko. Nice, Jubel Lucante. Puntos, Iguales. Iguales size. Ay, score na mga kaibigan. Serve, Jobert. Napaw si Jomar. Puntos, labaw na, City. Magdaog ang team Cebu City na, champion na ha. Sila yung makadawat sa 4,000. Kung masika ng team Mandawi, siya yung makadawat sa 3,000. Puntos, 8. Labaw na duha. Shout out kay Norman Pabra. Ni Lindon Bacos sa Libas, Bunbun. Ug ang promoter ni ug sponsor si Barangay Council sa Babag ug si Bus Arda. Shout out. Kulapo. Grabe Kulapo. Tuntun, Jul Prasinas. Tuntun kaban. Again. Napupot. Sakit. Dati umpok tuntun sa. Kulapo is the best. Sakit dong. Serve tuntun kaban. Labo nagduha ang team Cebu City. Adi pa nakatuntun. Kang Jomar pa na serve. Single number. Ihatag ang single number. Single number ang i-serve ni Jomar. Serve Jomar Roma. Jubil Lucante. Jubil again. Tuntun kaban. Tuntun again. Jubil Pasinas. Jomar Roma, smart play. Overhead by Jomar Roma. Jubil Pasinas counter. Bola po. Out. Grabe Jomar Roma eh. Wala ka man, grabe eh. Anga eh. Grabe Jomar Roma. Out ball ha. Puntos City. Kaya, timing sige ba? Magbalik. Basta Jomar Roma. Serve Jomar Roma. Itim rin Jobert. Jomar. Counter ko lang po. Di pa punit. Side out. Lagian nagpas mo. Bata na pala po. Good item. Servisyo sa dam. Para Nuibi. Ano ba yan? Score na Nuibi City ha. Because by Jomar makasun. Napupot. Serve tuntun kaban. Gusto ko ni Reggie Kaban ha, manghod. Umpok by tuntun. Grabe. Puntos. Iguales. Utso na ibi. Ayaw, pre. Serve tuntun kaban. Siyasarin ko na po, pre. Jumaruman, umpok. Tuntun kaban. Pula po is the best. Kapan pagin. Sabi. Winsa. Puntos, baby. Ay, bola. Mga kaibigan. Madaw ka Mandawi City yan ha. Kapay decision game. Abot ang bola. Ang bola nasa pa, aligid. Shout out ko ni Kuan na ni Kaya ito para ganun. Kusel Hawil Katulugan. sa Kapuilan. Cloud ba? Dila Jason ba? Cloud. Likon gede lagi. Ako ni Boss Ari Parang gagawin sa Picos, Jubil. sa Toledo, Pawihaw. Ni Dudong, Renato Pabrua sa Hardin.
Ilihan, Toledo City. Noel Baro ng Butakal, shout out. Bro Edgar Rivera, shout out Bro Edgar Rivera. Kita kayo. Sir Tonton Kaban. Murag kasira kayo. Unsa? Puntos. Ah, kita kayak gini. Jeez. Cellphone may ano. Bisik-bisik Tonton Kaban. Para magpana. Serve again, Tonton Kaban. Jomaroma. Overhead pa Jomaroma. Jobert Persinas counter. Oh. Pilukante. Bakason. Puntos. Unsina. Para daog na. Para daog ng Mandawi City yan eh. Di mubo ang Serve to Kaban. Uy! Nanitbol! Napukot ang manatad. Napukot ang manatad. Daghan. Score ani 9-11. Servisyo Kulapo. Witis. Serve Kulapo. Wala, di ko kapokus. Inte Betonton. Counter Kulapo. Team sa Betonton. Jumaruma. Kulapo is the best. Umpok Jubert. Tira. Mura nag-wiper Jumaruma dito sa tikas. Ibilukante Hitoklo. Jumaruma Hitoklo. Tuntun Kaban. Tuntun Kaban. Puntos. Gis na Gis. Gis 11 ang score ha. Gis 11 ang score. Serve Kulapo is the best. Team Bebe Tonton. Sadam forever. Sadam forever ikamang. Murag-ud. Persinas. Nagpurnas medyo Persinas. Jomaruma, murag nag-wiper. Tonton Kaban, umpok. Jomaruma again. Murag nag-wiper. Bilukante. Ay! Out ball. Ya, anak gitu gini. Taya gini ko lapo. Out ball Kulate. Sayang na. Baru agak gini ko lapo. Serve ni Fokus sa Ruben dua Locante sa para na. daog. Kung madaog ang Focus team dua, Mandawi ba? yan eh. Napay decision game. Team Bebe Club. Jomaruma. Overhead. Tumpang Kaban. Game ball.